اللهم على سيدنا محمد خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin, gurée-gurée, para ureuëng syik lôn tuan, para santriwan santriwati, muslimin muslimat, pendengar dakwah, beu Allah bri syeuruga. Mari puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla atas curahan dan limpahan nikmat, rahmat, taufik, hidayah dan kasih sayang-Nya lah. Malam yang sangat berbahagia raya nyoe, Allah ka neupeusapat, neupeurapat geutanyoe dalam keadaan iman dan Islam, pula dalam keadaan sehat badan juga sehat pikiran. Sidum na le nikmat Allah meungali keupada geutanyoe hamba nyang hantom pré tieb uroe sabe, tieb saát, tieb masa, bahkan tieb kutika nikmat hantom pré sabe-sabe geutanyoe rasa. Seandainya taneuk cuba bileueng, terus taneuk cuba hitong ateueh curahan dan limpahan nikmat dan rahmat nyang neukeubah dan neusinggah lé Allah, sungguh han mampu tabileueng, pula han mampu takira. Seandainya pula taneuk cuba boh yum dan boh hareuga ateueh nikmat nyang neubi lé Allah Taala, pula han ék taboh yum, juga han ék taboh hareuga. Jangankan nikmat nyang di luwa tuboh, nikmat nyang na dalam tuboh han ék taboh hareuga. Sehingga nenek geutanyoe tempo dilée geubaca lam nazam-nazam, geukheun lam pantôn-pantôn pakiban rihon akan nikmat Allah Taala. Peue geukheun lé nek? Tuhan bri mata putéh ngon hitam, watée tapandang meukaca-kaca, óh tangieng jiôh seumeulhô ban trang, meunyoe berdekatan cit indah teurasa. Tuhan bri hidong diyueb na lubang, óh ujeuen pirang han jeuet keu tima, di dalam hidong na teurasa harôm bèe-bèewan, wangi disinan tatu'oh rasa. Tuhan bri punyueng ruhueng u dalam, kangkung disinan deuh tadeungoe nyata. Ôn punyueng leumoh leumiek han ceukang, óh taéh malam han runyoh meutika. Nyan seucuil bahasa nenek geutanyoe tempo dilée, geuneupeugah bak geutanyoe aneuk cucoe bahwa nikmat Allah Taala han ék taboh yum juga han ék taboh hareuga. Maka mari deungon sisa-sisa nikmat nyang mantong neukeubah dan neusinggah lé Allah, senantiasa geutanyoe beribadah pula berubdiyah kepada-Nya. Seulaweuet iréng deungon saleuem mari geutanyoe kirém, keumudian geutanyoe iréng Kepada pangulée alam, pangulée Adam, pangulée manusia. Sidroe rasul nyang neukirém lé Allah, seiring deungon neuyue ba agama, neuyue ba akhlak, neuyue ba fikih dan neuyue ba tasawuf, supaya roh lam beuribadah keupada Allah, meuakidah lagée peutunjok agama. Sekalipun hana pernah taudép bersama Rasul, sekalipun kita tidak pernah menatap akan indah wajahnya yang mulia dan bahagia, akan tetapi, dengan mengingat sejarah perjuangannya, dengan menghiasi bibir selalu berselawat kepadanya, mengingati hari kelahirannya, maka geutanyoe bertambah cinta pula kepadanya. Sebagai bukti dan saksi bahwa bak malam nyoe geutanyoe cinta keu Nabi, ka tatinggalkan teumpat, tatinggalkan segala aktivitas, taduek bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam. Angén jipot, ié embun rhot leupie teurasa, tapi geutanyoe rela karena cinta keu Nabi. Sibarangkasoe cinta keu Nabi, sibarangkasoe takzim keu Rasul, esok di Yaumil Qiyamah mendapatkan akan syafaatnya. Ketika geutanyoe mengharapkan akan kasih sayang tiada lain dari kasih sayangnya Allah, ketika geutanyoe mengharapkan akan syafaat juga tiada lain syafaatnya Rasulullah, maka Rasul akan lebih syafaat kepada umat yang cinta dan takzim kepadanya. Sehingga nek-nek dan geutanyoe tempo dilée geukheun lam pantun-pantun, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu neuk mah meurumpok harta, takzim keu Rasul meurumpok syafaat, takzim keu hadarat meurumpok syeuruga. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe mandum, mandum beumeurumpok syafaat na. Amin ya rabbal alamin, kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, ayah rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah. Walau ayah bak malam nyoe hana di teungoh geutanyoe, yakin dan percayalah doanya selalu mengiringi perjalanan geutanyoe dumna. Yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum Chik, Teungku Imum Meunasah, tuha peuet tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, meunan pula kepada teungku-teungku, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, baik teungku-teungku nyang na di gampông nyoe atawa gurée-gurée nyang na di gampông nyang laén. Karena neupeugah mi, teungku ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Gurée ibarat lampu ngon uhu watée malam tiba. Gurée ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Maka penghormatan dan kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe banmandum. Yang mulia dan terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah nyang ka susah payah neupeugét acara indah lagée nyoe rupa. Maka bak malam nyoe sebagai bukti dan saksi bahwa bak gampông nyoe mantong terikat persatuan dan kesatuan antara ureuëng tuha ngon aneuk muda. Sebagai bukti dan saksi bahwa bak gampông nyoe mantong terikat persatuan dan kesatuan antara aneuk muda ngon ureuëng tuha. Sebagai bukti ka terlaksana saboh momentum dakwah memperingati Isra Mi'raj. Oh, Isra Mi'raj lam buleuen Mulud. Oh, neumi ka siap deungoe dakwah. Siap meunyoe ujeuen-ujeuen ka siap. Siap-siap bulut. Siap-siap jeuet keu ureuëng bulut. Memperingati Maulud na. Nyoe kheueh contoh-contoh pemuda nyang neusukai oleh Allah. Dan nyoe kheueh contoh-contoh pemuda nyang neucintai oleh Rasulullah. Dan nyoe kheueh contoh-contoh pemuda nyang mantong ikot wasiat nèk jameun. Peue geuwasiet lé nèk jameun geutanyoe pemuda? Meunan geutanyoe pemuda tatreun dari rumoh. Dilèe barô sokon rumoh, rumoh Aceh. Mantong rumoh Aceh inong mi? Mantong. Meunan geutanyoe pemuda tatreun dari rumoh. Meunan tabloh bak akhé rinyeun teurakhir. Geuwas kadang Abu Chik teungoh geupeugöt raga bak akhé rinyeun rumoh. Kadang Mak Chik teungoh geumanyum tika bak akhé rinyeun rumoh. Meunan tabloh bak akhé rinyeun teurakhir, geuwasiet lé Abu Chik bak geutanyoe cucoe. Peue geukheun? Cucoe! Pane seuôt keu cucoe? Abu Chik deungoe geumeuhôi cucoe, sigoe teuk nyoe pat lumpah jai cucoe. Muda-muda, sigoe teuk. Cucoe! Pane, sigoe teuk. Ada nyang ka tuha-tuha, tuha cit, hai tuha 70 jameun. Sigoe teuk. Cucoe! Beumeusaboh até, hai cucoe, bèk cre-bre nibak akidah. Islamiah beugöt tajaga, nyan phon tapeukong tapeudong bupah, agama Allah beutatem bela. Maka momentum dakwah memperingati Maulidin Nabi bahagian dari syiar Islami, juga bahagian dari membela agama Allah. Yang mulia dan terhormat kepada tentera-tentera Allah, pahlawan-pahlawan Rasulullah. Bak malam nyoe hadir bersama santri-santri nyang geutanyoe cintai. Yang mulia dan terhormat kepada mingat ayah, muslimin muslimat, pendengar dakwah yang mulia. Hana treb lôn tuan deueng bak malam nyoe mi, hanya siblit dan sementara. Keadaan pun dalam keadaan leumoh, malam kureueng meujaga, mulai 12 Rabiul Awal jak-jak saja. Malam baroe di Ulèe Gli, malam nyoe kainoe, malam singoh lheueh seumeubeuet beurangkat pengajian, beurangkat mengisi dakwah di Batam, dan insya Allah pun meusambung u nanggroe jiran Malaysia. Nya meunan ni, maka bak malam nyoe lôn ba tuboh nyang agak sedikit leumoh, teungeut pun hana. Peugah haba malam nyoe lôn lakèe meu'ah, kadang hana konsentrasi. Nyoe hi peugah haba datang siteungoh sadar, tapi bukan setengah gila. Mudah-mudahan walau sejenak kira bermanfaat dan berkesan geutanyoe dumna. Mingat ayah, muslimin muslimat, pendengar dakwah yang mulia. Setiap buleuen dalam kalender-kalender Hijriah na terjadi peristiwa-peristiwa besar, di mana peristiwa tersebut sebagai bukti tanda kebesaran Allah juga jeuet keu peringatan geutanyoe dumna. Peue peristiwa-peristiwa rayeuk nyang terjadi dalam buleuen-buleuen Hijriah? Ketika geutanyoe berada dalam bulan Rajab, maka terkenang geutanyoe akan peristiwa besar yang terjadi dalam bulan Rajab. Peue peristiwa? Itulah Isra dan Mi'raj. Abéh bulan Rajab tamong lam bulan Sya'ban, inan pun na terjadi peristiwa besar, antara lain itulah pergantian buku amal. Abéh buleuen Sya'ban tamong lam buleuen Ramadan. Rupanya lam buleuen Ramadan juga na terjadi peristiwa rayeuk. Peue peristiwa? Antara lain itulah turunnya Al-Quran ke permukaan bumi, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pajan terjadi peristiwa nyan? Lam buleuen Ramadan. Abéh buleuen Ramadan terus tamong Syawal, Dzulqaidah dan Dzulhijjahnya. Inan pun na terjadi peristiwa besar, hana lôn cerita, malam ka jula. Abéh buleuen Zulhijjah tamong lam buleuen Muhammad. Buleuen, rupanya lam buleuen Muharram juga na teujadi peristiwa rayeuk. Peue peristiwa dan pat teujadi? Teujadi pat bak 10 Muharram. Mulai neuteurimong taubat Nabiullah Adam, neupeupuléh sakét Nabiullah Ayub, neupeuteubiet Nabiullah Yusuf dalam peunjara kareuna na fiteunah raja zalim, neupeukaram umat nyang han tem ikot Nabiullah Nuh, neupeuteubiet Nabiullah Yunus dalam pruet eungkôt, neupeuseulamat Nabiullah Ibrahim dari apui, dan le juga peristiwa-peristiwa laén nyang teujadi lam buleuen Muharram. Abéh buleuen Muharram tamong lam buleuen Safar, troh Rabiul Awal. Rupanya, lam buleuen Rabiul Awal juga na teujadi peristiwa rayeuk. Peue peristiwa dan pajan teujadi? Teujadi antara malam deungon uroe keutika suboh jiteubiet fajar. Óh teujadi peristiwa nyan, angén nyang teungoh jipot piôh siat, riyeuk nyang teungoh beureugeulumbang beurheunti seujenak. Patong-patong nyang teungoh jiseubah lé kafé anco di Persia. Apui nyang meunjulang tinggi, meureutôh thon ka jiseumah lé Majusi, ngon tiba-tiba padam. Óh teujadi peuristiwa nyan, Makkah dan Madinah beungoh meujeureulah. Óh teujadi peuristiwa nyan, Makkah dan Madinah harum seumeubak wanginya. Peristiwa apakah itu? Itulah peristiwa lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pajan teujadi peuristiwa nyan? Lam buleuen Rabiul Awal. Nyoe keuh saboh peuristiwa nyang jiperingati oleh 2/3 umat beulahan dunia. Nyoe keuh sidroe rasul nyang diagung-agungkan akan keumuliaannya. Nyoe keuh sidroe nabi nyang seulalu disebut-sebutkan akan namanya. Mi, ureuëng sebutkan nama nabi lam donya nyoe hana tom pré, tiep uroe sabe, tiep saát, tiep masa, tiep kutika. Hana pré minét, hana pré detik, meusaboh detik pun hana pré ureuëng sebutkan nama nabi lam donya nyoe. Nyoe lagée malam nyoe, mungken inoe hat tanyoe hana teusebutkan. Bak gob teungoh teusebutkan. Antara laén mantong bak azan. Bak azan na geusebutkan nama na, padahai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rupanya, azan lam donya nyoe hana putôh-putôh. Meusaboh minét hana putôh azan, meusaboh detik hana putôh azan. Nyoe keuh hikmah Allah neubri watée nyang meubeda-beda. Peue watée nyang meubeda-beda? Bak geutanyoe malam, bak gob uroe. Bak geutanyoe mugreb, bak gob suboh. Beda jiôh mantong lôn boh cuntoh. Daerah droeneuh inoe jeuem ka poh 10 lewat 15. Meunyoe daerah lôn ideh di Arab, mah hana hi ureuëng Arab. Ana teungku ubit that, ubit wak rayeuk di Aceh. Hari lam konflik jameun, sigoe beureutoh bom, sigoe teukeujot, sigoe teukeujot, sigoe keuhot. Maka hana rayeuk-rayeuk, hék lom puding-puding ubit thon. Daerah Arab, Uni Emirat Arab, Makkah, Madinah, atau Uni Emirat Arab, Dubai, Abu Dhabi. Nyan peuet jeuem matrét watée likot. Ulôn tuan na rakan di Dubai, kadang inoe hat malam teungoh kui kheun awak nyoe chatting-chatting nyan, SMS, SMS keudeh. Kheun lé rakan ideh Dubai, "Teungku, teupiôh lé siat beuh, di kamoe teungoh azan mugreb." Nyoe inoe hat malam, di Dubai teungoh azan mugreb. Meunyoe meunan that-that u likot lom nyan mungken teungoh azan asa. That-that lom keudeh na nyang teungoh azan luho. Meunyoe meunan, azan lam donya nyoe hana putôh-putôh. Meusaboh minét hana putôh, meusaboh detik hana putôh. Nama Rasul disebutkan, begitulah agungnya. Pakriban agong, siat teuk taceurita ka saboh. Nyang keudua, Nabi nyang geutanyoe peringati malam nyoe, Kon hanya ureuëng meuiman puja-puja, kon hanya ureuëng Islam mengagung-agungkannya. Troh bak awak kafé dipuja Nabi. Walau gohlom meurumpok hidayah untuk tamong Islam, keu sebagai bukti na meutuléh lam saboh buku nyang ikarang lé awak Amerika, namanya Doktor Hart, dalam bukunya 100. Na teupeue droe nyan? Bahasa Inggris nyan. Bahasa Inggris na neutu'oh. Nyan pih hana adat tinggai di inoe beujeuet cit bahasa Inggris sigrade dua. Soe tu'oh kadang ijak u Amerika, jak tanyong bak droe, "How are you?" Bèk neujaweueb, "I love you." Bèk ilèe mibiet hanjeuet bahasa Inggris. Ai, bahasa paleng mangat lam donya nyoe bahasa Inggris. Jih nyang peunteng na gunci sagai laju jeuet bahasa Inggris. Gunci Inggris. Hana jeuet bahasa Inggris, belom gunci Inggris, saya kira tak apa. Hai, meunoe nyang peunteng na gunci. Jih bahasa Inggris tinggai tarombak sagai. Nyan keuh Teungku Ali Imran bahasa Inggris tinggai tarombak sagai, peue tarombak Teungku dari meunyoe bak ujong bahasa Indonesia i trok bak bahasa Inggris cun cara baca. Contoh, televisi bahasa Inggris, television, komunikasi, communication, politisi, politician, mobilisasi, mobilization, ration, kan nyan kan? Woi pasi, woi passion. Bu basi, bu passion. Kameng gasi, kameng gation. Duek ateueh kursi, duek ateueh kursi nyoe lagi. Hai, dia pikir jih. Oleh nyan geupeugah lé Teungku Imran gurèe geutanyoe, bahasa Inggris dari tas cit keu ti. Meunyoe bak ujong bahasa Indonesia tas, nyan troh bak bahasa Inggris ti. Contoh, fakultas bahasa Inggris, fakulti, identitas, identity, mobilitas, mobility, polantas, Peue pelinti? Ujong neurombak bèk pelinti. Komunitas bahasa Inggris, community, kertas. Buka meunyoe kheun ureueng tuha, seuleubô itam, seuleubô mirah, ulang bak masalah nyang meuho punca. Peue masalah Teungku? Doktor Hart dalam bukunya Wonda, dah pom kheun biji. Keuthai kuah. Jituléh Teungku. Peue jituléh? 100 tokoh berpengaruh di dunia. Peue muphom? Jipeusapat ubena tokoh, mulai masa Nabiullah Adam hingga masa kekinian. Peue 100 tokoh berpengaruh di dunia? Tokoh-tokoh nyang le pengikut, tokoh-tokoh nyang le umat, tokoh-tokoh yang disukai oleh kawan, malah disegani oleh lawan. Pada urutan pertama dituliskan Muhammad namanya. Pakiban agong, siateuh tacerita ka dua. Nyang keulhèe, keagungan Baginda Rasul nyang siateuh akan geutanyoe kalon akhlak-akhlaknya. Kon hanya manusia memuji-mujinya. Troh bak malaikat neubeudôh berbondong-bondong mengucapkan selawat kepada Baginda Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Mandum mengucapkan selawat kepada Baginda Rasul. Rupanya pula, Nabi nyang geutanyoe peringati bak malam nyoe, kon hanya makhluk memuji-mujinya. Khalik, Allah, neupujoe Nabi. Sabab meunyoe makhluk memuji makhluk, itu biasa. Tapi Khalik memuji makhluk, nyan luar biasa. Manusia pujoe manusia, nyan biasa. Allah pujoe manusia, luar biasa, Teungku. Tanyoe pujoe sering, sering Teungku, Teungku, geutanyoe akai neuh, Teungku geumaséh droeneuh, Teungku tari droeneuh, manusia pujoe. Ulôn tanyoe ureueng inong ni kan sering pujoe-pujoe. Sering ulôn tanyoe ureueng inong kadang seupôt ngon ka lheueh tamanoe, bajèe ka lheueh tasôk, beudak kana bak muka, kencu kana bak bibi. Ipujoe lé ngon, "Oh man kak, lumpah tari neuseupôt nyoe, ho?" Ulôn ureueng inong Teungku tatem pujoe, ureueng inong daripada tabeh sikameng, gèt tapujoe. Ada peuteh neutek sigaga. Meuteue teupuk nyan ka lheueh teumanoe, kan beudak ka lheueh teupakèk, kencu ka lheueh teupuk neukheun sigaga. Alah, hai ma, hai meunurot lôn ngieng gata teupo nyoe lumpah tari ka lagèe SMP jameun. Nyan meunan geudeungoe kata-kata tari, ukuran seunang, habéh seunang, ukuran seunang, kumang hidong bèk puang. Jeuet kan? Ureueng inong beukayém tapujoe-pujoe. Pertanyaannya adalah, peu kheueh Allah na neupujoe? Geutanyoe jangankan Allah, kadangkala ma teuh han geutem pujoe. Ma teuh. Geutanyoe meuteulheueh lé ureueng bak ma teuh. Hai mi, kiban akai neuh dara droeneuh? Peue na göt? Oh, peue na göt? Akai krek tok. Hana meupeue ka beungéh, hana meupeue ka deungoe. Ma teukadang han geupujoe, peulom Allah. Namun Baginda Rasul Mustafa, Allah memujinya. Pat neupujoe dalam Al-Quran tersebut kalamnya yang mulia. Peue neukheun lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Keubiet-keubiet pada diri Muhammad ada suri tauladan yang bagus. Ingin bahagia di dunia, ikuti petunjuknya. Ingin selamat di akhirat, ikuti akan sunnah-sunnahnya. Mi, Nabi neuutus rahmatan lil alamin. Nabi neuutus untuk neujak sempurnakan akhlak manusia. Sampai-sampai Rasul mengatakan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus untuk memperbaiki akhlak. Nyoe phon hikmah Nabi neuutus. Pertanyaannya adalah, bahkan pada hadis tersebut, Rasul tidak mengatakan, "Sesungguhnya aku diutus untuk memperbaiki salat. Sesungguhnya aku diutus untuk memperbaiki puasa atau untuk memperbaiki haji." Bahkan Nabi mengatakan, "Sesungguhnya aku diutus untuk memperbaiki akhlak." Jawabannya adalah, akhlak di dalam Islam memiliki pondasi yang paling atas. Maka jikalau ada pertanyaan, "Teungku, siapakah orang yang paling baik Islamnya?" Jawabannya adalah, itulah orang yang paling baik akhlaknya. Siapakah orang yang paling sempurna imannya? Jawabannya adalah, itulah orang yang paling baik akhlaknya. Siapakah orang yang paling baik takwanya? Jawabannya, itulah orang yang paling sempurna akhlaknya. Maka akhlak cukup that penting lam udeb. Di mana datangnya akhlak? Di hati. Nyoe inoe mandum bak até. Maka pertanggungjawaban até teungoh di hadapan Allah cukup rayeuk. Allah mengatakan, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Esok ketika harta hana berfungsi, aneuk hana bermakna, ngon peue geutanyoe meuhadap Allah? "Man atallaha biqalbin salim," ngon até nyang seujahteura, ngon até nyang jroh. Ibnu Abbas mengatakan makna "Man atallaha biqalbin salim" itulah até nyang jiôh dari syirik. Ad-Dhahhak mengatakan itulah até nyang jiôh dari peunyakét até. Bayangkan, tawoe bak Allah meunyoe hana taba até nyang seujahteura, meunyoe hana taba akhlak nyang gét, maka hana neutueng lé Allah. Nyang keudua, pakon até nyoe cukup peunteng? Pakon akhlak nyoe beugét? Karena meunyoe hana gét akhlak, meunyoe hana gét até, hana nilai ibadah-ibadah nyang geutanyoe lakukan. Bèk jiôh mantong lôn boh cuntoh mi, én that tamiliki peunyakét hasad mantong. Na neuteupeue peunyakét hasad? Neuseuôt bèk ngieng-ngieng lôn. Peunyakét pat troh dengki teungku, wab iri. Wab iri muncul dengki. Nah, iri hana seunang takalon gob bahagia, gob kaya hana galak, nyan baru tingkat iri. Ban troh dengki untuk menghilangkan apa nikmat yang dia miliki. Penyakit dengki yang ada dalam dada, yang bersemi dalam jiwa, maka akan menghilangkan kebajikan-kebajikan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Bak malam nyoe, dari rumoh talangkah Setiap langkah nyang tabeuet, setiap du'ut nyang meugrak, Allah neucatat akan amai keubajikan. Amai keubajikan itu akan hilang dan sirna jikalau na peunyakét, maka Rasul mengatakan, "Fa innal hasada ya'kulul hasanah, kama ta'kulun naral hatab." Sesungguhnya penyakit dengki yang ada di dalam dada akan menghilangkan kebajikan-kebajikan, laksana api menghilangkan kayu. Mi, kayée ka jeuet tatamon, tacok apui tateut, maka kayu akan menjadi debu. Meunan umpama neupeugah lé Rasulullah, ibadah rukuk dan sujud ka jeuet tapeubuet akan hilang nilainya deungon na peunyakét dengki. Nyan barô dengki, Teungku, golom upat. Meunyoe tameuupat, Allah mengatakan celaka. "Wailul likulli humazatil lumazah." Celaka, kata Allah, bagi para pengupat, humazah, lumazah. Na ton baca ayat nyan, Mi? Nah, Allah. Ayat tersebut treun berkenaan dengan Umayyah bin Khalaf yang selalu mengupat Nabi. Nah, riwayat yang mengatakan itu ayat turun berkenaan dengan Khannas bin Syarik yang selalu mengupat orang beriman. Bayangkan, rukuk dan sujud teuna, lisan hai tajaga, taupat gob. Allah mengatakan celaka. Sampai-sampai sahabat neutanyong bak baginda Rasul. Phon Rasul tanyong bak sahabat, "Sahabat lôn, atadruna mal ghibah? Na tateupeue peue makna upat?" Sahabat neujaweueb, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Kemudian Rasul mengatakan, "Yang dikatakan dengan upat, dzikruka akhaka bima yukrah." Tapeugah keu syedara teuh deungon sesuatu yang dibencinya, atau dalam bahasa yang lain, yang dikatakan dengan upat, tapeugah keu syedara teuh, andai kata jideungoe atra nyang tapeugah nyan jeuet keu beungéh jih, itu namanya. Sampai-sampai sahabat neutanyong bak baginda Rasul, "Ya Rasulullah, bagaimana kalau seandainya nyang kamoe peugah nyan beutôi, tapi watée deungoe beungéh jih?" Rasul neujawab, "Itu namanya upat. Jikalau nyang tapeugah nyan atra kon, itu namanya." Contoh yang terjadi masa Rasul. Aisyah pernah mengungkapkan sifat Faisyah pada baginda Rasul. Peue neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, Faisyah itu orangnya pendek." Na riwayat mengatakan, ka meunan neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, Faisyah itu orangnya rendah." Memang beutôi, Faisyah nyan ureuëng tu'éh. Ka jeuet keu budaya kamoe ideh di Arab. Nah, meunyoe takheun keu ureuëng tu'éh-tu'éh, beungéh tu. Ya, beda ngon tanyoe inoe di Aceh. Inoe di Aceh barô beungéh meunyoe takheun seubalek. Ureuëng tu'éh takheun panyang. Ban tu'éh, "Oh, ma gata panyang noh?" Nyang beungéh biasa. Lagée ureuëng tumbon takheun pijuet. Bak geujak meukuéh-kuéh, keuneuk hanjeuet meukeudua. "Oh, ma lumpah pijuet, ha?" Tampa tha lawét nyoe. Nyang beungéh. Ha, ataupun ureuëng pijuet takheun tumbon, pijuet kan meupapo-papo, kurang meunyoe ipo angén jih keuseulayang ipo. Takheun, "Oh, gata tumbon, ha?" Nyan beungéh. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, Faisyah itu orangnya pendek." Rasul mengatakan, "Aisyah, kamu telah mengumpat. Seandainya dosa upat itu dilemparkan ke dalam lautan, maka sungguh akan berubahlah air laut." Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin menafsirkan akan makna hadis tersebut. Neukheun lé Imam Nawawi pun neukheun, "Seandainya dosa upat rhot lam laôt, maka sungguh khienglah bèe ie laôt." Nyan dum dosa. Lôn boh contoh laén mi nyang teujadi lam gampông. Meuseu tanyoe uroe nyoe na undangan bak khanduri, ka neujak bak pesta. Troh bak pesta teulat troh neuh, hana lé sie leumo, tinggai pruet tu. Neuwoe u gampông, itanyong lé ngon, "Hai mi, pat woe?" Neujaweueb, "Alah, ka lôn woe bak pesta aneuk cuko lima." Teuma, peue teuma? Geupeugah keu khanduri leumo beuraya geusie geuduek pakat sejam geuteumang péng, peue leumo geusie cit kaméng geusie, ida pula troh meusie hana lé kontek geuteumang. ka u upat, eunteuk malam jak plôh kado. Oh, jak plôh kado atau jak plôh ija linto puwoe, keunan peue ikheun ija sitreun, dua treun, lhèe treun, ék treun, nyang keunan. Watèe neuplôh kado, neuplôh ija nyan, ban neu-eu ija hana ija paték Suharni, mandum ija paték Suharia. Ha? Oh lheueh nyan ban neungieng atau peurukon alat-alat dalam nyan, hom kosmetik-kosmetik. Eunteuk dua. Itanyong lé ngon. Hai mi, pat luwa? Hai lôn woe ba pesta jumpoh limah uroe nyoe kan malam nyoe plôh kado, linto puwoe kado. Teuma, hai buku teuma. Ipeugah linto kaya. Peue kaya nyan? I puwoe ija meusikrek tan ija paték Suharni, mandum ija paték Suharia. Silop jingklot di ka panyang jingklot, ka tu'ék silop nyan idong punya hijok meukusok, ha kupeujeuet. Paléng kusok hai jok. Nyan u upat, lôn boh cuntoh saboh teuk. Nyan lé bahaya upat. Ikheun lé ngon. Kak, singoh tiak eu barô aneuk agam lôn. Ho tiak ngieng roh. Alah keudeh ulok seumawe, ideh jodoh. Oke. Singoh beungoh idong neumanoe laju bagah-bagah, ka lheueh neuboh buta bak muka, ka lheueh na kencu-kencu bak bibi, ka ilikot moto Chevrolet. Ka keudeh ulok seumawe. Roh keudeh paih jak uroe. Meuibot teuk bu khanduri lé po rumoh, ka ibot dalam dikeue nyan. Nyan mata hana laén bu laju lam dalam. Ban geukalon lam cupé sang hana can sagai cok uroe nyoe. Kiban eungkôt, eungkôt surée, eungkôt buluh, boh iték jruek, boh manok Australia, boh manok reubôh, boh manok cicreuk. Ban geungieng saboh cupé teuk na masakan putéh, tinggai geulaju nyoe pasti phai iték leuti. Hana geupiyu, hana soe yue geuteugom laju kham geukab, lheueh geukab rupa jih paih boh trueng. Geuwoe rumoh. Singoh itanyong lé ngon, "Hai, pat woe lé barô lôn kalon that ôk-ôk kam geurupo-geurupo, beuboh ham geurupo droe moto leubeh moto Chevrolet dua likot." Teuma, hai ku teuma. Roh keudeh bak rumoh barô, ipeugah barô kaya that. Idong bu-bu hana kupajoh di rumoh. Teuma, hai ka kupajoh bu, peugah teuma that-that meu-ék kupi, eungkôt surée, eungkôt buluh, boh manok reubôh, boh manok hana reubôh. Na saboh masakan putéh kupike jipat meuri bak kukab sitok boh trueng. Teuma bu kuman idong kumeu-ék kuhan. Ha ék di rumoh kumeusén tahan. Nyan u Dosa upat Allah mengatakan celaka. Meutinggi that ibadah beuh hana yum. Gadoh taupat gob watée uroe. Surah lam gampông na geuchik upat geuchik, na imum upat imum, na sabe-sabe tokoh upat tokoh. Allah mengatakan celaka. Bukankah tempo dulu pada masa Rasul jadi sejarah dan catatan? Ketika baginda Rasul neujak bak saboh jalan, di samping na kuburan. Ngon tiba-tiba unta hai tem jak igrôp ngon jicén. Sahabat menanyakan, "Ya Rasulullah, tempo dilée watée droeneuh neubeurangkat, guda ijak mulus unta han jigrôp hana jicén. Tapi uroe nyoe unta hai tem jak, apa yang terjadi?" Rasul mengatakan, "Sesungguhnya sedang berlangsung azab kubur." Sampai-sampai sahabat neutanyong bak baginda Rasul, "Ya Rasulullah, bukankah ini orang sahabat kita? Tempo dulu dia ada rukuk, tempo dulu dia ada sujud. Jangankan ibadah wajib mengiringi dengan sunnah-sunnahnya. Kenapa berlangsungnya azab kubur?" Rasul mengatakan, "Benar, dia ada ibadahnya, tapi dia tidak mampu menjaga lisannya." Sampai-sampai neubeudôh lé Rasul, neukoh saboh peuleupeuek kurma, neuplah dua, saboh neugleueng bak ulée, saboh neugleueng bak gaki. Maka seraya mengatakan oleh Rasulullah, "Ya Allah, lagée nyoe leupie peuleupeuek kurma nyoe, beu lagée nyoe leupie ureuëng lam kubu nyoe." Nyan geukheun mi tafaul. Maka lagée peusijuek, peusijuek nyan tafaul. Na nyang peugah uroe nyoe peusijuek han jeuet, hana dasar. Hai dasar hana, pakriban hana bak Nabi na geupeusijuek Saidina Ali ngon Fatimah, walau cara meubeda. Nabi na nyang peugah ngon abah neupreh, teuma tanyoe han cocok ngon atra nyan. Geupeugah lah lé ulama-ulama geucampu ngon ôn nyan, keunan dum nyan. Na ôn silinju, na simueng mawo, na sinaleueng sambu, na sileubui itam. Keunan mi na meupeusijuek nyan. Na. Tapeusijok laju, boleh peugah lé awak nyan, hana peusijok. Awak nyan bèk tapeusijok, buet cit tacok ié saboh drom dapur, nyan keuh sijok. Geucok tapaol, hana masalah. Nyan kalon tu watèe beusijok, phon geucok ilèe breuh padi. Brung geusipeuet breuh padi. Peue tapaol teungku, peue sempena, nyan phon raja lom cok sempena. Peue sempena, geucok breuh padi, brung geusipeuet. Sempena sibreuh padi. Kulét sabé lindong asoe, udép lam donya beujroh pié, bèk mupake sabé keudroe-droe. Nyan kalon kon sempena. Óh lheueh nyan geucok bulukat, di ateueh bulukat na tumpau. Inan pun geucok sempena. Sempena tumpau bulukat, gaséh meuikat sabé keudroe-droe, gaséh ngon sayang beumeusapat, sang seuneusab aduen ngon adoe. Óh lheueh nyan geucok teuh ôn-ôn kayèe keunan. Peue ôn, ka geuramu nyan. Siôn kaca, sempena siôn kaca, peupuléh luka sakét asoe, peue ôn lom. Ôn sinijuek, sempena siôn sinijuek, pangen jiduek timoh keudroe, peue lom. Silibu itam, sempena silibu itam, ié dalam teutap ié droe, peue lom. Sinaleueng sambo, sempena sinaleueng sambo, lam ié lam tho udép keudroe, peue lom. Sibungong mawoe, sempena sibungong mawoe, mubai harôm malam ngon uroe, peue lom. Peue ôn kurusong. Óh lheueh nyan geucok ié teungku geupeureutek. Geupeureutek lé Abu, peureutek ié tueng sempena. Seulama-lama beuleupie asoe. Ka seuuem até beuleupie utak, meurangga ho tajak han mupaloe. Nyan geukheun cok simpeu. Lagèe nyan cit Nabi meunoe, neucok lah keuleupeuek kurma, blam neuplah dua, sikrek neugleueng bak ulèe, sikrek neugleueng bak gaki, seraya mengatakan, "Ya Allah, lagèe nyoe leupie keuleupeuek kurma nyoe, bak lagèe nyoe leupie ureueng lam ku." Nyan pakon teujadinya siksa kubur. Wak han ék meujaga li, maka uroe nyoe teungku perbaiki manajemen kalbu. Perbaiki até. Peuubat até nyang ka sakét. Peugöt até nyang ka reuloh. Tapi kadang kala geutanyoe udép lam donya nyoe seuréng teutipu mi. Peue teutipu? Sibuk siuroe-uroe peuubat lahé, teuh lupa peuubat batén. Sibuk siuroe-uroe tahira tuboh, tuwoe tahira até. Sibuk siuroe-uroe tapeulagak lahé, tuwoe tapeulagak batén. Dumna habéh péng ureueng uroe nyoe bak geupeuubat lahé teungku. Dumna habéh péng uroe nyoe. Han sép ubat inoe u Aceh tajak udeb u Malaysia, han sép Malaysia taplueng u Jawakarta, keupeue teungku, ya peunyakét lahé. Malah uroe nyoe dum peunoh rumoh-rumoh sakét, dum jak peuubat lahé teungku. Rumoh sakét dum dia bukét rata, meunyoe teulat troh teupoh 10, hana pat duek payah dong. Oh tatanyong, "Bang, peue sakét?" "Kolesterol, Teungku." "Kamoe dum lam ukuran padum ka kolesterol nyoe?" "Lhèe reutôh." Tatanyong lom, "Bang, peue sakét, Kak?" "DM." Na neuteupeue DM? Darah mamèh. Nyoe kheun ureueng awai lom kencing manis. Sabab lawét nyoe dum ka manis-manis. Darah manis na peunyakét, kencing manis na, ié manis na, teh manis, susu manis, ureueng tu mungken troh peunyakét bak geunteut mamèh na. Kumbong pruet geutanyoe, peue sakét, geunteut mamèh teungku. Nyan, eh. Tatanyong lom, hai peue sakét jantong, hai peue sakét ginjal, hai peue sakét asam urat, peue sakét asam lambung, peue sakét asam keu'euh.